We wĩsĩ ve mũsoa ũkanĩtye andũ maikatwaane Mbivilianĩ? Ti kũkany'a. Ũmaeleetye ũseo. Ũmaeleetye wĩthaa ũyĩmanthĩa mathĩna watwaa kĩveti. Kwa aka ala ndiwa na aka ala, na aũme ala, na aka ala matanamba ũtwawa. Aũme ala matanamba ũtwawa. Nĩenda mwĩkale ũndũ nĩilye, ũsu nĩ Paulo. Kwoou wĩtha wĩ Maikatwawe. Mwĩkale ũndũ nĩilye. Ala mũtanamba ũtwawa. Yes. Na ala mũtanamba ũtwaana. Ĩĩ, no mwĩkale ũndũ nĩilye. Lakini mũkĩw'a mũyakana mwaki. Twaanai. Yu ve mĩsoa ĩmwe tĩtasomeaa andũ. Nĩkĩ? Yu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Ũkathi patengemeaa na kanisa ũla wathi as a pastor. Tasi nĩnathi Kanyonyonga Bridge. Pe ũtavany'a ndatavany'a vau. Pe ũtavany'a ndatavany'a. Nĩkĩ? Na ũtavany'a ngũtavany'a Kilimani nĩ tofauti na wa vau. Na wa Kanyonyo. Nũndũ vaa Kilimani, andũ aa ma Kilimani menda hope. Vandũ ĩsa kwĩw'a, "Utapokea gari, utapokea nyumba," na haujafanyia kazi. Na imezi wiki. Vaa Kilimani, aume mena ngali. Aume mena plot. Maikwenda iwapokea gari. Wanataka hope. Menda kwĩwa ĩ, kuna maisha hata baada ya kufa. Ũmũnthĩ ũsu nĩna maũndũ maingĩ mũno. Waeka we. Kũu mũndũ wa paa Kilimani. Nĩnaelewa. Somewa mũsoa ũsu, kuna uhai baada ya kufa. Yaani wewe utaishi tena. Yes. Mimi nye, nĩ Kanyonyo sitaishi. Hakuna hope. Wĩ Kanyonyo ni utapokea ngari. Mtoto wako atasoma. Ataenda apate degree. Lakini vaa Ilovi, ataenda ng'ambo. Kuna uhai baada ya haya maisha. Kuna maisha mengine tutaishi tena. Aya, sawa. Because now, we are rich anyway. Ngewa ya mũtwaano. Ne, marriage. Marriage. Mũtwaano mwasyaa wambĩiwe nĩ Ngai mwene. Ĩĩ, vaya mũũndanĩ wa Edeni. Ala matwaanie mũũndanĩ wa Edeni nao. Ũmesĩ nesa. Adam. No, nye, ndĩsĩ nye. Adamu. Atamu. Atamu na Atamu na Eva. Na Hawa. Na Hawa. Tinene Kĩkamba. Atamu na Hawa. Na matwaana. Matwaanie ĩvinda yana ata? Katika kwĩkala kwoo mũũndanĩ wa Eteni. Ĩvinda yana ata? Tũnaĩ na discussion ĩsu na twasya atĩ, ona yu eka kwĩkala. Ngoja kidogo, yu amba kweka kwĩkala. Ona mayatwaana officially. Mekana maũndũ maingĩ. Amba ũkũlya atĩ, amba eka. No. Ngoja kidogo. Nye nĩngwenda elewa. Tambie babe Atamu. Ve syĩndũ ngwenda elewa. Tambie babe Atamu. Na ũkũlya Atamu na Hawa matwaanie ĩvinda yĩana ata? O ĩvinda ĩnini. O ĩvinda ĩkuvĩ. Na yu yo ĩvinda, yo kĩndũ kĩĩ mwatũeteie vaa mĩtwaanonĩ kya for better for worse. Till death do us part. Ũla waisye tĩkalaa ĩmwe mpaka tĩkakw'e nũũ? Because watu wanachoka sana kwa mĩtwaano. Andũ ĩmanoie. Etha Atamu na Hawa mayaaĩkala till death ĩ. Yo vaa mũini ũko. We ndwona ĩmo. We woni, we ndũkwona vena mbanga. We ndwona vena mbanga. By the way, for your information, ai, vena nũkwenda mbanga, kwananga. Bro. Okay. Aiye. Nũkwenda kwasya andũ. Ti kwananga. In a way. Nĩkita kwasya ĩ. Mwakwatana mũyaĩle ũtiana. No mpaka twĩkale. Ngai ndendete mũtaanĩsyo, na Ngai ndaendeew'a nũndũ mũtwaano wekalile. Ti ati ya maandĩko. No, nĩ mwatwaano ũyũ wathelile. Ta nĩ mũsomi wa Mbivilia, na ta nĩ mũsomi. Yeah. Mbivilia ndĩnenganĩte period ĩla andũ aa mekalile, but ĩtw'ĩkanaa nĩ short period. It is true, by the way. Yes. It is true. It is a short period, yeah, but ndĩ indicatiwe katika Bible ĩvinda ũndũ yĩana. So kwĩ kũmaanisha vaa tĩkeĩkalany'a mpaka tĩkesa ũkw'ĩa vaa na thĩna. Nĩ nonsense. So, tunafaa kufanya nini? Mtoto mdogo. Unataka kuua msichana wa wenyewe na stress. Watu wamechoka. Watu wamechoka. Bwana, watu wamechoka. We ndũkovũa ngũĩ mwana wa myaka 80, 70, wamũkaa na kĩveti kĩmwe. Kĩmwe. Ũitinda nakyo. Ũitinda nakyo. Ũyũka ũkoma nakyo. Kĩikũuma. Ai. Ũikekea. Ĩ. Kĩiũsuka. Ai. Ũikekea. No tĩkala short period ĩsu. Kana ũkĩyũkũna, nĩwĩsĩ mũtwaano ũsu ndwaendeesya Ngai na wei, nũndũ andũ aa nĩmeekie ũndũ ũtaĩlĩwe. Na nĩmakoseie Ngai kwa kũya mũtunda wa ũla mavatĩtwe. So the issue nĩ kana mũtwaano woo waemie nĩ kwĩthĩwa nĩmeekie kĩla Ngai ũtendaa. Keka nĩmeekie nesa ũndũ Ngai wendaa, metha mekalile o mũno, na ũkethĩwa kwĩ o na maũndũ angĩ maseo. So the issue nĩ kana kũmaanisha vai kĩndũ kĩkesa ĩtha kĩseo mũtwaanonĩ. Nĩwĩsĩ, mapenzi yapo, lakini ni kuvumilia. Vaingwa. Hai. Ve ngalĩ nasoma kwakya yandĩkĩtwe ĩ, mapenzi mevo, lakini kuna vita. Kuna vita kwenye mapenzi. Mapenzi yapo, lakini kuna vita. Anyway, kĩla mũndũ a choose struggles syake. Ene. Now,